Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak so taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu pa-12 hodong Trinitatis di tanggal 10 Agustus 2024 imana tersurat di buku Poda bidusia ayat sada rodi ayat onom dohot topik minggu manadikon yang niroha jala mangihutod dalan hapatason membuang kebodohan dan mengikuti jalan pengertian. Hujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata. Nunga di pajongjong hapistarani jabuna jalanunga didakdak tiangna batu sipitu-pitui. Nunga dipotongi pinahanna pamuean jala dipapang anggurna. Nunga huhut dipadiri mejana. Nunga suruhan na buru-buru manggoko jolma di atas butul-butul ni hutai. Manang ise na tubok romay bana tuson. Tuganub na hurangan roha hatana songonon. Romahamu pangakamuma sian rotiku jala inupamu sian anggur na hupapangi. Tadi ko kamuma aka naneang roha asa mangulu hamu jala ihut-ihut hamuma dalan hapat tason. Ima hatani Tuhata. Hamu kadongan saha porsiaon tardok perkara na mamili do sada di ngulu taon. Perkara na mamili do na manguluan. Hidup ini adalah pilihan. Hidup ini adalah soal pilih memilih. Nina aka namad dohirupani. Buasa tadok songoni ay holadungo hita sian podo matay nunga mamitor dia dopo kita turagam niya kapilihan. Mamitor hitsa dohita sian podo mani manang modo-modo majo sabil mabuka status manang chattingan niya kadongan. Ay sipata ala ni gudang ni statusonate gabi juk mahita patujuluhon mabuka aka statusi daripada martangiang. HPC harus nanian hola dungo da iko martangiang majo dungipe asa mabuka HP kan. Anggoon hola nok si malolong na nunga pitor HP dilului. Jadi sipata HP on nunga olobe songon sigaret dia kaparisap sa tabiat itu aka pangidup. Hola dungo mamitor sigaret do dilului. Hola kudul mamitor sigaret do di jama. Songoni manuaing hapiod dihita. Gabiarong semacam kecanduan manang ketergantungan dihita saluhutna. Mula mamusia nak itu pilihane. Dung hicat siapudoman boha. Jolo sarapan do manang jolo martapian. Soal memilit sarapan nasi goreng do manang indomie. Manang suku majoholak kopi. Molo tuak kaina mangalop padu parjulu manang manusi dohot akaulaun na asing. Soal manaruhon geleng tuak kaparsikola anna pakai mobil do manang pakai motor manang kareta. Dohot ragamnya kapilihan na asing dope na diaduput tuhita di bagasan na sadari i. Jadi dak palubihu molo didok perkara memilih do sada na manguluan. Natagwari digijangi masalah sehari-hari dope ya kamang dohot tamuinang. Bohama molo menyangkut tuaka masa depan dohot keberlanjutan ni ngulu tao. Terkadang hal-hal yang harus kita pilih tidak sesederhana contoh di atas. Ay sipata dak songon na memilih si panganon manang buah-buah di pasar na manguluo nate. Ada kalanya kita membutuhkan waktu yang lebih lama dan pertimbangan yang jauh lebih matang ketika memutuskan sesuatu. Katakanlah misalnya mengenai sekolah. Aka sekolah tidak ada anak swasta do manang negeri. Belum lagi jurusannya.
Alana molo salah mamilit menyangkut do itu masa depan na. Suak songonido taringot tuna manguli manang marhamulia rupani. Aida sipata juk do asal di padok na tuwe-tuwe hatana tu geleng na taringot tuna manguli dohok na marhamulia non. Manguli maho, muli maho, ngama tuwe iba, ninna. Gabiolo masipata sulpat dia lusi geleng nai, bapak aja yang kawin. Mabigi atong bapak nagawilas do rohana, o makna do nagabe pangapi-apiyo di dia purate. Dungi muse ay nasongon na mamili sayur di pasar do na mamili sirokap nito diyon. Dungi muse dijujui manguli manang muli holan ala na matua do ibana. So dipikiri aha si baheno tusi. Ahan no sinamo do takana asing. Disom manatadok nakiningan kadang ketika kita diperhadapkan dengan masa depan kita butuh waktu dan pertimbangan yang matang untuk menentukan pilihan kita. Alaina pasti ikut do menentukan pilihan. Hidup ini adalah pilihan. Hamua kadongan saha porsiaon, atik pe dang apala pitor tulum didok di bagasa turpukon taringot tuna mamiliton, alai secara tidak langsung ditugihod do hitan waeng asa menentukan pilihata. Penentuan ni pilihatai akan berakibat tu dirita. Ada konsekuensi. Didok disi asa mangulu hamu, maka kamu akan hidup. Odo intina. Asa mangulu hamu, supaya kamu hidup di ayat onome. Doh pengertian na asing, pilihan kita menentukan hidup kita. Pilihan kita menentukan masa depan kita. Pilihan kita menentukan, molo istilahnya kadonga tahun, kiblat kita kemana. Tugi jangdo maksudna tu surgoido manang hola diportibiodo. Jadi asa mangulu hamu ninna rupani dakolan sekedar mangulu ate. Molo naing mangulu ho baroma ho mangguhi gokko doho juju manang udangan ni hapis tarani. Manang doho tima panggalangon ni hapis tarani. Nunga dipatu pa hapis tarani panggalangon. Laho mahutusi. Molo naing mangulu ho tadi koman yang nirohai buanglah kebodohan. Jala ihutom madalan hapat tasoni, ikuti jalan pengertian. Alai molodang rikok diho hanguluan gokom manang udangan ni siotoi maguhi. Alai unang menyesal ho itu hamatea do hapatian. Unak salahita kamang doho taminang ay siotoi petong do dibahe penggalangon. Jala dipadala do gokko do juju. Bui tajah dia 10 tulu 1 sepelalu. Tong do diparadi akan ho bartu udangani diparadi siotoi. Holani tutu akasipanganon na pinaradi nai natinak kodo dido dia 10 pitui. Jala molo nunga dipangani gabe mau to masudi. Molo tu akaburu-buru dido gabe hijang marpangalaho jala nagatal. Jalarang diboto agia tidak tahu malu. Jadi patut do saya adong aka buru-buru nagatalo nanti. Gatal. Berarti nasalamat dohoti udangan do HP aka parupuan nagatalo non. Jadi molorok tabereng buru-buru nagatalon berarti nasala masuk udangan be. Salah mangalak si panghanon. Berarti si panganon na pinaredi ni siotoido asa gatalo ni bana. Arong do tahi buru-buru na gatalo nati. Gatal na ino ni inarupan. Mabigi ngaboy benuay tatotuhod pilihata ate. Na pasti sotuk sala pili da. Pili mananubing gani. Daydo dido edday. Asa mangulu ho muse dohot tupino parmusugot. Ninna muse rupani. Pilih ma na duminggani. Jadi pilihata menentukan masa depata. Hamwa kadongan taguhima gokodoh jauh-jauh ni hapis tarani. Hadirilah undangan si hikmat itu. Totu suku-sukutan waing aise do huroha si hikmaton. Ise do si hapis tarano. Hapis taran manang hikmat nanidok nai batu hatai do iyate.
bukan siapa-siapa. Alai tu hatai doi. Ai takas doi di dok rupani di ayat 10 doh dia ka ayat na asingan no di buku podei biar mida jahu bado permulaan ni hapistaran jala parbinotoan ni akan abadia do hapatason. Jadi sasitong na tuhatta do na manggoko kita, tuhatta do na mangotak kita, tuhatta do na patupa panggalangoni. Atong molo tuhatta do na patupa panggalangoni berarti nga pasti akan natumabu di paradia te. Nga pasti akan na terbaik na di parade di hita. Molo anggur nu nga pasti anggur pilihan manang anggur na terbaik bahkan termahal. Molo anggur na pinarade ni tu hatay da nga dong expired ni. Daksongon anggur na di Portibio rupa ni anggur na pinarade ni tu hatay. Anggur na mabahin mangulu do. Dang na mabahin mabu kate. Suasonido nang sipanganon nga pasti makanan yang terlejat dan terbaik. Pilihan ma tasoni marupan. Ala yang go anggur na di Portibio do adong do masa expired na. Adong do masa berlaku na. Bahabisi badak tarinu be. Ala yang go anggur do sipanganon na pinarade ni tuhatay molo di episteli rupani di do basi panganon na mabain manguluro di saliling nililing na do. Dakolan hanguluan na di Portibio di parade. Buasa tadok songoni, alana akan na manginum anggur ni Tuhani, dohot mangaton roti na pinarade nai, paubahon ngulut tado. Dak sekedar mabahe butong manang kenyang. Si pangano Portibio do songoni. Ido kan? Ay si pangano Portibio lam gudang ni pangan, gabi mau to do iba, gabi mau dohodok do dibahin. Bahkan gabi gulaon. Jadi hati-hati kita. Lam gudang dipangan gabi mau to. Gabi songom manuk syoto rupan. Ay tikiso mangan. So ina ma agresif na. Alay dung mangan mau to. Laos oto. Alayang go anggur doho si panganon nasihat Tuhani. Gabi lampistar do ba. Naswadokian pengalaman na. Molo di hata batak di bibelte di do natubuk daksi sobo kate gabi tabba pengalaman na hurang rohahian gabi marroha dan gabi marroha-roha manang gabi sigurang roha yesoi olo manak rohani donganna. Jadi anggur doho roti si panganon na pinarade ni tuhatay mengubah nguluta, mengubah orientasi ta, mengubah kiblat ta, bahkan mengubah sude na adong dihita. Nahurakyan na ki pengalaman na gabi, tabba pengalaman, gabi tubuk ibana. Nahurakyan rohana, gabi marroha, alahit dan gabi marroha-roha ti. Hamuak kadongan, unang beta tudda, apalagi tajua ate, gokod doh jauh-jauh ni Tuhani. Jadi turpukon nuaing adalah undangan terbuka tuhita sude. Manang ICP nama bigi undangan ni, manang ICP rupa ni hasahatan ni undangan ni, bahkan berhiti-hiti hita boido tapasahat undangan ni Tuhaton. Asa digohi panggalangon gokodo jojo ni Tuhani. Roma hita manggohi panggalangon na pinatupan ni Tuhatay. Anu ngaradi sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni Jehovah. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami pasu-pasu homai di bagasan rohanami. Asa di perbuiho katami perbuina dengan perbuina tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin.